Tokoboria omwanchi omorigereria bono mambia ng'a kero kende aye kware koba omobunge, ng'a neye iga yogochia korosigwa kw'ebiama bibe oboamo. Omwanchwa omorigereria, eng'ana eye iga nokorosigwa kw'ebi okobunwa kw'ebiama ebike ebike, ebiama mbirobio biarosigwe ime y'ense ya Kenya, ebinge ebinge ebinge, ebinde okorora ng'a nabigende ase obochori, ebiama mbiroo kero kende bitanyore kura chiria chibwenerete Goetia omorwanereria oye korwa ase ekiama ekio. Igo ng'a richiko eri iga gose bill eye iga nigo erengete gochia kobunwa kw'ebiama ebike ebike na korosigwa gocha oboamo. Iga ekero gekobunwa nkeratuguterwe iga abwo. Nigo gekobunwa gejoine ekiama kende birosie oboamo bibe strong gose bibe ne chinguru ase okogenda ase obochori obonene. Twarorire ababunge bande bagwancha ng'a namaene ebiama biabeire ebinge ase ense yaito ya Kenya Naende tiga richiko eri rietigwe, egere biche kobunwa na gocha amo, birosie oboamo boragere abanto banyore chikura ase enchera ebwenerete. Korende twarorire abange babo bagokana ng'a oboamo obo yaya, kero kende mbobwati ekerengo ekiya gochia ase omwananchi o kawaida, gose gochia ase abanto baria abanyene ebiama. Mbaroo bagoteba ng'a intwe ebiama tiga biboo, na abande bagoteba tiga bibunwe. Igo bono, eki nakio ekerenga ki'omoswada oyio gose ebill eyio ere ase eparliament, bagoteba ng'a kero kende ekero ebiama binde birabunwe, bono abanto bande mbagochia konyara gotwara obosibore bwabo, gose mbagochia koba abateneneri. Omanyete ki narosie ekiama nintagete ngetenenere, manye ng'a naki ekiama kere na inche ndokwa omorai bw'ekiama gete. Lakini ekero twabunire twachire oboamo gose bw'ekiama bw'ekiama kende, igo ogochia koba nse y'ekwerende eyio y'oboamo obwo. Bono nakio kere kende abanto bange bagopingera ng'a yaya tiga kera omonto, ense eye ya Kenya nigo ere y'obosibore gose democracy nere ekoraa ense yaito ya Kenya. Bono abanto batagete ebiama tiga bibe okorwa biancheranetwe gochakera 1992 gotirimboka multiparty, bono tiga kera omonto arosie ekiama. Bono togokoboria ng'a aye kware koba omobunge oko represent abanto gose oirete ribaga ri'abanto ase ebunge, Inee, ngwancha kwarenge ebill eye eete, gose teeta? Onye kogwanchete, nase ki? Gose onye gokwanga ng'a inche nare omobunge tingweti ebill eyio, nase ki? Igo rika ekerengererio kiao goetera ase enamba y'esimi eyio ere ase escreen yago boigo Facebook nabo ogotorikera ekerengererio kiao goetera Ndizi TV News Nonya YouTube nabo ogotiga ekerengererio kia aria ase goetera Ndizi TV News. Naboigo baria mogotorigereria korwa chinsemo chi'amache ng'umbu more chinsemo ao ao New Zealand omoerio bw'ense boigo torikere goetera ase enchera ya Facebook gose YouTube nonya na SMS nabo egoika. SMS tegoika? SMS nabo egoika goetera ase enamba eyio ere ase escreen yao igoro abwo. Bono. Nabo ototomera SMS yao. Buna notwakobuna yare koba aye na omochumbe. Bono eire buna nomochumbe gose buna omochumbe buna intwe bono inche omanyete nomochumbe bw'ensakia constituency nkoetie narenge richiko eri iga gose ebill eye iga nkonyeetie nare nkonya nkonyea nare nkokoboko gose ande onsi ase ore nabo ogotorikera goetera ase sms eyio goetera ase enamba eyio ere igoro abwo boigo nabo ogotorikera ase ensemo eria ya facebook nabo gose oto tweet at Ndisi News, Facebook Ndisi News, erinde tonyare tokonyora ebirengererio biao. Kware Eya naye omochumbe. okonye ababunge ase eng'encho ntonya koba blame ng'a nki bakwangera, nki baba nki batagete goeteria, naye bakonye egere torore ngochi goaka tore chikura maiga torore ng'a mbarabi baria bancha ng'a bare koba ababunge goika bare ko goetia omoswada oyio, gose baria bakana. Ase emia tomanye ng'a epercentage Korwa abanto ba Gusii abagusia ande onsi ase mwabeta, ing'aki mware gocha goaka chikura aase omoswada oyo iga. Igo omogeni inchera are gocha nse ende yonsi korwa bono, ngoika are iga ase estudio, achie kotoigora amaiso na gotomanyia amange igoro y'ebill eye iga ase eng'encho abanto abange titoranyeigwa, titoranyielewa buya naki ekogera totige totomete ababunge baito iga aria ase ebunge. Banyare koba bakoira ribaga riaito. Naende onyore buna abakuani mbakwana buna epili eye ekero ne eyasugumwa gochia ase ebunge yaito enene, na ne na abanto mbare erengete gochia gokonya. Bagateba na Azimio, abande banyare gokenda na Azimio bill, abande ba abande ba bakwanire amang'ana amange na nigo erigete gochia gokonya omoko omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga, na nabo basugumire. na omorai bw'ense Uhuru Muigai Kenyatta, ase bono twarorire na omokonyi bw'omorai bw'ense Doctor William Ruto goetera ababunge baye batianire kabisa bateire na mbagochi konyea okoboko ase bateire na nigo erigetie gochi kobanyanyasa abakenya. Igo namange anyareka gokwana igoro y'ebill eye naende oroche na. Omo speaker, omo deputy speaker agasuki gochia bosio. Igo ndakoborie riswali otaragenderera gochia omo deputy speaker, ekero bare na obwoba ng'a kero kende ebill eye iga nigo erengete gochia gokonya abanto gete. Igo okorora abanto ba UDA ekero kende nigo baoboete ekero kende ng'a ekiama kiabo na egeke, igo kerabaise gochia kobunwa egere kerosiwe gechie gojoinia ebiama binde gose ng'aki gekare? Yaya, nkeri geke tinkomanya aro gose neke kere gose ne nekenene kere tindamanya ekiagera inche tindi mwanasiasa naende manya na ntwarorana nonye na mbare aba ba oka ekero ba aba ba oka ekero basoa mbare ba oka obogotoria oka ntwamachia korora oka nero yamachia go kobagekana ekero twarora na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula mbasoa ase ensemo ekero Gideon Moi na Kalonzo Musyoka bakamachia bagasoa ase ensemo gete barabwo bakama bakarorekana ng'a baonkire gose basapotiri ebill eye iga. Na aba bande babe bakarorekana ng'a basa baankire, bakamachia korora ng'a bono bake bachire ase UDA na abande bachire ase Azimio La Umoja. Azimio la Umoja. Igo bono ntoganyete torore ng'a Korende inche ase okorora kwane oyominto Brighton buna Sarah Nyarangi Ontita, omanyete ababunge kera kende twabanarire na siasa enyinge, etokorora ng'a ng'ana ende yonsi ekoretwa ase ebill gose ebill ekoretwa ase parliament, goika siasa esoe igume. Yaani gento nkiana gokorwa purposely ng'a eke nkebwate ekerengo ekiya nonye tore nonye tore chi opponent, nonye tore chi proponent, eke iga nigo kegochia gokonya abanto bonsi abakenya. Bono twanarire gosoa esiasa ntori komanya bono ekero bare serious na ekero batakari serious. Intwe bono tokorora ng'a eywo nsiasa, eywo nsiasa. Bono ntokomanya ng'a ncriteria ki barache gotumeka abanto na intwe twaisaneka naki nonye bakoyekana mbuya ni kwa sababu ya faida yaito. Lakini bono kera egento gekoretwa ase ebunge gose omuswada goika otware siasa gete, siasa enyinge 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 kwanyora ng'a egento ekio nkeri gokorera boronge gose ekero kende gia gia giatigerwa nchera iga abwo. Ase eng'encho ya ki? Igo toete siasa ribaga ria igoro, ntori kore mbari ntori koretenenera ng'aki, egento eke amaene ngokonya kere Brighton, egento eke ngochi kere gokonya omogusii ore ase are gose enka yaye, eke ngomokonya kere. Bono kera egento nsiasa, siasa yabeire nere echae, nere obokima, nere erongori, bono naki torakore amang'ana aya. Lakini bono naragokoboria naki inki gekoge inki abanasiasa aba batachieti gose epiri eche eng'ao eria ya okoimokia ebirengo bia uchumi ase ense yaito ya Kenya, baria bakoirana gochia ebunge bachia gokwanera amang'ana ya ya chipati, amang'ana a siasa, amang'ana bono ayakoboria naki inki batari kobekera emeroberio eria egokonya omwananchi because chipati echi inki chigocha gokonya omonto okare monyerere ward mari. Lakini rende ng'ise komoiraneria mswada bwa ogokina uchumi tokoirwa direct goika oirwe obwatwe procedure ng'aki ababunge gete ba ena ba ba ODM iga enamba ere ng'ana iga, ba Jubilee boigo, aba UDA boigo. Bono goika echakere korwa ase ebiama birobio abanto baria bare bunge bamanye gochia koa okoboko. Nabo ebill erarosigwe goika iga aria bunge igoro ya ogokinia uchumi ya ense naende ekero kende abanto bande bayeiyerie. Igo bono igo bono is two way traffic. Bono tiga toganye abachumba omanyete na abande bagateba ng'a ekero omanyete epiri eye yachete bachiete ekero towards echristmas abande bagateba nigo bachiete koyia ebesa bagochiera echristmas, abande batebirie ng'a naende ekero yarangeretigwe chitariki emerongo ebere na kianda eywo ekero jumatano naende na etariki bakoenda ba bakoenda barigie sitting allowance bagochiera etariki eyemo. Bono naye omo omo omocommon mwananchi gose omwananchi o botambe omanye kobua naki intwe rende ngai togochia naintwe toikaranse totware egeikaro buna na abakenya togokonya ababunge tonyore barabwo. na tonyore nonye naintwe echristmas gose egento tocha kobeka tarehe moja. Lakini rende barabwo nekorende yabo ng'a every sitting, netaba esitting yogokwanera igoro yamang'ana ande onsi kagicha batware egekao goika eyio nero marupurupu yabo, eyio eyio nere ororo na gento nkeiyo tora torakore. Bono natonya koboria ng'a barabwo banyorire marupurupu, barabwo mbagenderete konyora amarupurupu, naye bwa egasi abwo naye egasi yaye ekoe marupurupu ase eng'encho eyio na egasi yabo. Ki bachia bagoikaransa goika, nkonyora bare kende. Lakini rende neria abanto baratebe ng'aki, marupurupu yabo echi gokeigwa. Omanyete omonto nabo bagoikaransa esitting kwanyora omonto orure oo ne chiribu chie chibesa. Bono ekero kio abarwanereri baria b'oboigereri bw'omonene bwa Mwanyabaanto chibesa echio igo chikorwa ase omonto ogoakana ebango. Ekero kende eki nakio barapinge ng'aki, maruburubu y'ababunge Tiga ekeigwe, ase eng'encho naintwe nkoumia tore, ribaga bakoegwa chinyinge, tiga tokerigwe nonye nase ebinto biria bi buna omogati, ebinto ebi ebike ebike naintwe togoikera. Naintwe marupurupu toranyerusie ase ebinto ebi ebike ebike, toraende echiro kwanyara koba gokogora ase oboraisi. Onyore na rituko riria baika ase ebunge mba chikura nchiatemete goakwa, tokarora naba enamba enene bakaira emia eyemo na ikomi na isato, ase baria babete emerongo etano. Emerongo etano. Emerongo etano nomo na batano na batato. Batano na batato. Ebo. Bono ekamachi kororekana na okwengera kwabeire abwo, totamanya na mambia bakoirana, jumatano bakoirana, enamba eye ya emia eyemo na ikomi na isato egochi gokea, gose nigo Nemente, gose egochi gose komenta mono, egotenena gose aria aria egotenena ase. aria aria. Na abande, gose gose nigo egochi gokea. Bono chinterest chimete, naende okorora ng'a gati aa. Omanyete abanto nabange, ntwara noye nonye na omo na oyokabeire omowasiri bwa agriculture gose bwa oboremi Kiunjuri, omanyete nere nabwate eparty yaye Nabwate. the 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 service party reka erieta buna erio the the service party producer oito nabo egotoinyoria aria. Egotoinyoria. Nere nateana ekiame the service party, eki na ekia Kiunjuri, nere omanyete narosie ekiama kiaye. Mwangi Kiunjuri, okabeire omominister gose Eh, bono omowasiri bwo- bwa bw'oboremi. bw'oboremi. Ere natebana buna ngware okoboko epiri eye, ntwarana nonya na omo omogavana o Meru, Kiraitu Murungi nere nabwate ekiama kiaye kie kebwate arama ya epasi, ase atebete buna epasi yaye nere omaete netatwara amagoro, netatwara amaguta nere omaete nkai egochia. Oroche ng'a aba mbare batagete bono omanyete nonye na ebiama ebi ekero bigochia kobunwa nkonegotiate bare, nkonegotiate bare na bono nko nko nkosoa tore omoungano gose nkobwatana tore, onyore ng'a nonye gosiga ntwabwate ekiama gia Ford people, gekabunwa gegacha gofomwa ase ensemo ya Jubilee, eywo omwaka bwa chilifu bibere na ikomi na isano na emo, ebiama ebi mbiabunetwe. Erinde bigasoa ase eserikari. Naende onyore ng'a ebiama ebi kobunwa aro, obomo ekero bwasoete obomo bogasoa obwa Jubilee, naria basoete baka bakarosia eserikari. Eserikari. Onyore ng'a NASA, ekero NASA yare korigia chikura, omanyete NASA NASA tebuneti tebuneti biama biabo. Ebachete amo. Ebachete amo, bare goakera kogora lakini NC yarenge kando, Wiper ekaba kando, ebiama ebi Ford biarenge Kenya kando, ekaba Ford Kenya kando. ekaba kando. Lakini ebarenge NASA. Igo bono NASA nase nase teroseti Bwamo. toboma teroseti bwamo. Nero timaeti gotanga ndiye erositanga nabo yairete eserekari. Nkangeire Kangeire eserekari. eserekari, Bono lakini naki ekio oroche oyominto Brighton obwamo obo iga. Naende torarigererie ase amaiso aime, nonye ntori bamanyi mono b'amang'ana ye okomanya igoro y'ebiama, naki tokorangereria aba abamanyi iga iga ase estudio. Lakini obomanyi boria tobwate oboke, tiga torigererie efuture gose gose efuture ya ebiama biaito aiga ime ense ya Kenya. Ntoteberere konya korosia ebiama ebinge ebinge, kwanyora ng'a ekiama nkere nonye na omonto atamanyeti, kwarorire? Monto naro otamanyeti ng'a kiama kia Kiunjuri ngekare ororo, mogusii naro okare kona maria otamanyeti, lakini omogusii ore maria omoborie ODM, iga amanyete. Igo ng'a Na mbuya, UDA nabo na okobua UDA na UDA. iga amanyete gose Jubilee iga amanyete. Igo ng'a igo ng'a tiga abanto ba focus, inche tindochi magoso manene ekero ebiama ebike ebike bibunwe egere biche amo nabarabwo naria bakomanyekana. Ase eng'encho abanyene abe ebiama ebinene ebinene mbari gocha kobao forever, gose mbari gocha kobao mpaka omoerio bwense. Nkonyora ore nkoritaya bare mbaba interested ne namang'ana a politics. Kwanyora obwamo obo bachete ba Mwangi Kiunjuri bagasoa ase obwamo obo, ogocha konyora ng'a amanyekanete mono, bono yaba rahisi kobua nonya ne chikura na na goika ebinto buna ebi iga Lakini Sarah buna mbuya ogoteba nere buya twakere ekiama gose totakeire omonto bwakerwe bwakerwu omonto oria oroche kende ngochia ore koreta amagenderero. Omanyete ntobwate independent, naintwe independent but teri korokwa party, ere independent, I think it's independent. Independent, bono omonto nare ogochia ochorwa gose oende ase ODM gose UDA, takoegwa ticket, osoa osoa ere bieka bono omonto bene independent, lakini oira chikura. Igo nere buya na abakenya, tiga barigereria omonto ebikorwa biaye gose oria baroche na omonto oyo Brighton, toise komoa ekerogo eke kia gesima ward. Nabo akoreta amonchoreri gete. Nabo akoreta amonchoreri. Igo batige korigereria ekiama kwanza. Igo rende lakini egento kere ororo ekero kio togokwana maiso marore, abanto bande abange gose abanto abange nko mbanarete korigereria ekiama kero kio umaarufu bwa ekiama. Omonto nabo agoteba ng'a onye onye tari kwe onye tari kiama geke, inche tindi gokora ki? Inche tindi goaka kura, ekiama kiane neke. Iga abanto abange buna Nyanza yaito iga iga. Gose central rogoro iga aria, abanto abange ntonarete ntobwate embwa eywo ya okorigereria ekiama, lakini totakeire torigererie kiama, eywo na embwa totakeire gotiga, torigererie ebikorwa bia omoraai. Ebo. Ah, bono nkagerete na omogeni oito ngo- ngocha are ase estori tokonyora omotumo oke ekiagera omogeni oito amanye gosoa iga nere oratoerere mono igoro y'amang'ana aya. Ekiagera intwe twagochuteria ekiagera omanyete na intwe ntoramanya bomanyi moono, omanyete ntorasoa siasa Ntorasoa, bono mboria oboke intwe bono tobwate tori buna neutral, abararia. ntori ntori UDA, ntori Eh bono. Orange Eh Democratic bono. Movement, intwe intwe tore etore etore neutral mpaka eproducer yaito nigo ere neutral because toise koba aligned ne eparty Eh, torarwane okonyora abanto twasaririe barwanire. ebinto. Omwancho omorigereria, genderera koba amo naintwe inyore na twakobuna kware koba omochumbe bwe constituency ene yonsi aye nku aye ekware koboko Goetia eng'ana eye iga gose epira kware koyeiyeria. Onye gokoyeiyeria nase ki, naende onye gokoyietia nase ki. Enamba y'esimi nerwe nere eywo ere igoro abwo ase etibi yao. Igo tiga toragende ase ensemo ende y'estudio tokoirana, omogeni oikire mega iga ase estudio, igo tomocha korigereria. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. New Brighton Apartments nechinyomba chiokomenya echio chiagachire ase enchera y'ekerero kegima. Nigo chibwate chi one bedroom naboigo chi two bedroom. Ime ye chinyomba echio nigo chiagachire buya ase chichikoni chiaye chibwate chi cupboards, amache ayong'usire goika ase chisinki chiabo, chibalcony echio chire ase okonywera embeo ekero origereretie egetunwa ki'amanga, chinyomba chi'okorara gose chibedrooms. Nigo chiakire erangi enywerete, chingare, naboigo chibekire chiwardrobes, chichoo, ne chibabu chi'ogwesiberia, nigo chibekire chitiles na kobeka obochenu bwa igoro kegima. Ase chinyomba echio chire, nigo estima ere aroro chingaki chionsi. Amache nigo ang'usire na kobekwa ase chitangi, ayio atari koera ngaki chinde chionsi. Oborendi nigo bobekire chinsa 24. Naboigo nigo ebwate Wi-Fi eyio otari goakanera chinsa 24. Nigo abwate ribaga rinene ase oranyare gopaki egari yao. Chinyomba echio nigo chire ase highway ya Kisii-Kisumu, bosio bw'echiro ya Embassy, obogatagati bw'echiro ya Nyamataro na Nyakoe, nabo gwa Kisimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano, ibere eyemo, ibere 53 53 52 gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments, chinyomba chi'ekerero ase okomenya ekerero. Omokenene okaranda okaribia esichera nyagoseta, Omokenene okaranda okaribia enchera nyagoseta, Kaingochia kainkoronga. Oraiya. Ching'igikero chi'omogusii nomoroberio bw'egekoro ki'omogusii, oyore nekerenga ki'ogokomanyia chimbwa chi'omogusii, ching'encho, chinsoni, amo noboroso bwa mwanyagetinge. Igo mpaka omanye, naki angoera abana bamura bakabekirwe ase egesarate ki'omogaka bache egesa, omogaka onya kobatebia amang'ana ayio. Na omong'ina nere oikaransa nabo abande aria nyomba mwane ase baikaransete, nere ogosomia abaiseke. Abagaaka abare konyara abaare ase emeino. Omoraria Vincent Onyancha nigo aisaransire nabamanyi b'ekegusii erio gokoinyoria, kogosemia na gokomanyia igoro ye chinyigekero echio. Chingekero chi'omogusi. Aiga nigo tokorigereria amange twakwana amange ekero togokwanera igoro ye chingekero chi'omogusi. Twesemie ekegusii naki ebinto biare naki ebinto bire. Tware tariki nere kera rituko ri'Alamisi chinsa ibere chia botuko, naboigo moiroro rituko ri'Ejuma chinsa isano na ibere ne chidaeka ikomi na isano chia mogaso. Kera emambia y'amatuko y'ewiki gochakera Jumatatu goika Ijuma, chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa isato, ime ya Ndizi TV. Buna botambe togochaka rituko riao ase obwansu, ntomanyete namange akorekanire korwa rituko ria igoro. Nobotuko obogima, korende bono emambia nigo togokwarigania ase omoroberi obwe ensakia. Omanyete Sarah, nomanyete ensakia? Ensakia. Ensakia omanyete na omogaso gete, omanyete mambia. Eeh Omanyete bono omonto agoteba naki tiga ndasokie ekerogo isiko, Ndanywe ensakia. ndanywe ensakia. Naende ensakia omanyete nebwate vitamin D. Nebwate. Bono intwe omwanchwa omorigereria ntoragotiga magega, maana intwe nabo togokoa evitamin D gete, Vitamin D. Vitamin D. Ehe. Omorobio noyo omoboka ogochakia na korosa rituko riao ase enchera endonge kegima. Ensakia ya Ndizi TV ase ogokomanya igoro y'amang'ana a siasa aria atekire, obochenu, chisemi, richiko, naboigo igoro y'amang'ana y'egenka. Ekero gwaikigwe echela buna eria ya Kamiti Maximum Prison, egitire, igo emineti igo otakeire obenye emari bakokore egesibo kiao keria gwasiberetwe ase echela eyio. Umerana na Sarah Ontita na Brighton Makori. Emetandao Facebook nigo gotonyora Ndizi TV News, na ase ensemo ya YouTube nigo gotonyora Ndizi TV News, na ase ensemo eri ya Twitter nabo ogoto tweet ase at Ndizi TV News. Kende tonya tokonyora uchumbe yao ase enchera y'obotirani. Boigo nabo gotonyora goetera ase enchera ye sms, gose baria mogotorora korwa ase chinsemo chi'amache ng'umbu ane onsi ase more tokoroka diaspora, nabo mogotonyora goetera www dot ndizitv dot or dot ke. Otarasoka korwa nyomba mwao, nemambia yao nigo eraonchorerie ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mwanche more naende togokwarigania, onyare gokoenda koba amo naintwe ase omorero bw'ensa, ekiagera ekero twaikire ase chinsa chiria chia bene, ekero tobwate embaka yaito enkwana yaito ya bene, onye rire rituko ria jumatatu botambe, nigo togokwanera amang'ana a siasa ime na isiko ya gusii. Nigo togokwarigania rituko ria rero nigo togochia gokwanera igoro ya amendment gose political parties amendment bill 2021. Twanyorire omogeni oito ase estudio iga iga, erinde tonyare togokwanera amang'ana aya ime na ase obogare. Inyora nantwakoboria risoa ribori rina, kware koba omobunge, aye nkwakera kwarenge ekoko gose ngoeti kwarenge omoswada oyo gose kware koyoyeria. Inki keragere oyoyerie gose inki keragere oyoakere ekura yao. Igo totomere Totumere uchumbe yao gose rikwende yao goetera ase enamba eyio ere ase escreen yao igoro agwo boigo nabo gotobwati goetera ase emitandao yaito ase ensemo ya Facebook Ndisi TV News, ensemo eria ya YouTube Ndisi TV News, boigo nabo gototweet at Ndisi TV News. Bono tiga ng'e ne chingaki chia bene nkoa omogeni one ribaga nanyare gagointroduce atotebie ere ning'o inde tonyare togosuka bosio. Karibu sana ase estudio yaito eye nero Ndisi TV nero obwansu bwa omogusii. Mbuya mono. Mbuya mono omoraria, inche ase amarieta na Hezekia Bosire, EUDA Coordinator Kisii, nagokire sana ase rituko ria rero goika iga iga, naende mbuya mono abanto baminto twarure gokora echristmas, naende bono torigereretie ase omwaka omoyia, kobasabera Nyasaye, twensi amo Nyasaye atosesenie toike omwaka omoyia buya, na omorembe ne chinguru. Mbuya mono, omanyete omogusii ngotaka are omanye na Hezekia Bosire nkorwa ayio, engai akorwa, ngotaka are koramanya oboime ekiagera nabo aramanye twarusia omonto kiambu gose chinsemo gete nabo ogotoeresa korwa ase orogongo rwao rwa ngai okorwa. Hezekia Bosire iga akorwa Bobasi ime ya Bobasi Church under Sameta District. Naende nonya narwe korwa bono iga bono mambia, naikire iga iga ase estudio erinde toche gokwanera amang'ana aya iga, mono atotungetie buna intwe baria tokoragwa amo nabanasiasa ao ao. Bono Hezekia aria chinsa chiachire mono, nigo bono nda ntoraende eyemo ase eyemo goika ase ring'ana riaito rimwamu rituko ria rero. Ntwatoke gokwanera igoro y'ebill eye, Political Parties Amendment Bill. ya 2021 nyuma totaraenda omonto nata omo omwanchi omorigeri natake komanya ng'a ebill ebill yoka totaraenda ase political amendment bill ebill ngento ki? Ekero tokonyeteana ebill ngento ki nere omwanchi omorigeri amanye konyemanya kabisa. Ekegusii nkere egetakakera lakini rende ebill nerieta ri'egesongo. Yaani okogania, omonto abwate okogania gete, orora ng'a eke kanga bono naki kiagendia ense yaito buya. Bono okogania oko iga gokobekwa inse ase risakara, omonto orike ebinto biria atagete, obekeranie ebinto onye ikomi na bitano gose bitano bibere, bikogenda ne na erengo eyemo, kebwate egango eyemo. Egento eke iga giacha bunge gose giacha ase assembly no nonye county assembly chiaito iga iga, ekero arikire, eye nere ekorokwa ebill. Ebill eye egoeta. Yaba launched with the party yaani ecommittee, committee nere ekorigereria ekerengo eke iga. Buna bono eye iga, iga ekogenda ase legal committee. Legal committee yarigereria yarora ng'a ebill eye neisaini gose teisaini. Neganeirie eko ekogamberwa gose tega teganeirie ekogamberwa. Erinde yamanya gocha bono ase ecommittee eye iga, ecommittee yayiakera chikura, onye barenge ikomi na batano na babere, at least more than a half Goika baake chikura batebe ng'a ebiri eye nengiya ekogenda ase obosio bw'ebunge, erinde enyare koba gekogamberwa. Bayamanya koreta. Totareka abwo, epili, omonto onde bwensi okoira epili gose na omochumba okoira epili ase eparliament. Ebill, igo tobwate chibill chikorosigwa chinsemo ara kabere. Eyemo ekorosigwa na omobunge, omobunge iga atenenete korosia amachiko. Eyio nere ekogera tokobachora, naende bagenda bunge, erinde bachigwetie amachiko ayio, anyara koba gagotokonya. Egen ekere ekero omobunge atararosia richiko, ntobwate naende erinde bagotebigwa korwa ase chiexpert ng'a toroserie egento eke iga, tochie gokegambera. Chibiri nchire ororo chire technical in a way, omobunge atanyore ense chinde batabwati obomanyi buna obwo ase ababunge aba iga. Bakogania baria bare chinsemo echio babwate obomanyi, banyara koba bakorika, lakini baretera gose bunge, bunge naende yaetia, yamanya kogenda ase omopresident okebekera ekiara. Bono goikera abwo ekero bono twakorire amang'ana ya epili na gwatweresire gocha epili ninki, bono toragenda ase epili eye ya Political Parties Amendment Bill 2021. Ero nge- nki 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 ere detailed gose ngento ki eke ekero togotebia omo omwancho omoriri oria inki inki atakeire komanya igoro ya epa- Political Party Amendment Bill. Ekero togoteba Political Amendment Bill, Ne ebill, yaani gose neng'ana egochia kogavani ebiama. Ebiama mbibwate chinchera ao ao ekero tokogenda ase obochori, enchera bikoigwanana. Egento egetang'ani, ekiama gioka ekenyene nkebwenerete gotwara egento tokoroka internal democracy. Internal democracy eye iga nekere bagokora obochori bwabo, Bakoroka egesongo nomination, erinde tomanye gochia konyora chicandidate, egekora goikera iga ntobwati candidate ende yonsi, igo tobwate aspiring, onye ne chigavana, onye ne chipresident, onye ne chisenator, women reps, abajumbe na aba MCA, bonsi pi onde taiyo ore candidate igo bakorokwa aspiring, erinde ekero baetire nomination, bamanya korokwa candidates. Amachiko aya iga bakobeka, iga akobagavani. Yaani akobaira, akoba akobagambia, gose akobaerekesa, banyore enchera engiya y'ogochia gochora abanto baria baganeirie ase eparty, gose omochando onde ogotoka, ng'aki baranyare koba bakoyorwaria ase ensemo eye iga. Ekende gia kabere, ntobwate okobwatana gwe chiparty, yaani okoigwanana. Buna bono twarenge korwa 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 omotienyi o kianda mpaka bono 31st of December, twabwate ogotaboboka, ogotaboboka bwa abanto, ogotaboboka kwa ebiama. Bono gochakera January tarehe moja gochia igoro, igo togochaka igoro ya political realignments, yaani abanto bono nkoebeka bare chinchera bagochia korwanerera oboga obogambi. Obogambi obo iga bokorokwa buna bono bwa obopresident, mboganeti abanto abange, gose mboganeti ebiama ebinge, gose mboganeti omonyanguru oranyare koba gakorwanerera egento eke iga goika akore gento ki eke, abue. Bono among ase political bill, mostly buna bono eye eganetigwe, ekero togoteba amendment igo nero. Nero. Yaani bono batagete koyia-amend ebwenere. Eamendment eyarenge ororo eyare goteba, nabo mokorosia omungano, mokogenda ase obochori, gose morosie omungano nyuma y'obochori. Igo nabo mokorosia before or after election. Lakini bono ebatagete omuda tobekire buya igo, bono ebatagete babeke ng'a goika otoke 6 months to To election. to election. 6 months iga emineti goika ebill eye gose baria bakobwatana by February tarehe 9 bakorire gento ki eke? Baigwananire ase oboamo. Bono aa no omochando okorete gento ki eke? Ore. Abanto nkoridi bare, yaani nkorigereria bare barora ng'aki, ekero okorigereria ebill eye, okoyerigereria eriso ria siasa. Igo babwate enchera gete batagete kogaa chitimu gete chinyare koba goteba gose chibanyare kobabwatisia buna bakorete gento ki ekio batagete. Barabwo aba, omanyete abwo gwatenena mbare Yes, ekero egocha ebill eye ekoba sponsored by the government. The government nebwate its own ways of at least want to control the members of parliament and by controlling members of parliament and also the executive to come goika barigie enchera bakobeka ebinto biabo binyare koba bikobwenera. One of it ebatagete ng'a goika orosie a coalition before 6 months to election erinde baria bakonya gotakataka igaa batara bataramanya gose na ense okoria bare gose na okobee onyore ng'a at least basiekereirwe isiko gose basoire ime erinde banyare goikera ebinto ebi iga bionsi ase enchera eye. Bono egento eke nakio kebwate omochando, ntobwate One Kenya Alliance ego propose ng'a tiga ebe 3 months to election. To election. Na Igo nomotienyi ogotano nomo. Ee, na abande mbare ororo igo nomotienyi ogatano. Ogatano, yes. Ekero tokobwatia omotienyi igo bono tokogenda omotienyi ogatano tarehe tisa. Enchera ende ng'a kegoikera August onyore ng'a mbikorete gento ki eke mbire ororo. So in this case bono okagete gete 3 months to election erinde banyore time to negotiate naende barore ng'a which are the areas baranyare gojoin gose bagotenda boka. Ensemo ende ya kabere ntobwate eparty ekorokwa UDA, United Democratic Alliance, nigo nero egoteba ng'a rika tokonya gochandeka amang'ana amange, tiga ebill etigare buna yarenge gekorokwa na ogochanda abanto, omonto nabo agwancha ng'a tiga asoe bono gose asoe after election. Egekora ebi bionsi mbikorete gento ki? Mbiancheire. Ase democracy, iga eganeti ng'a at least gwatwara obosibore bwa ogochora ebinto biago otari koba coerced ase egesongo. Yaani abanto omonto ng'a riria agocha okobwaterana igo, gwancherana lakini tiyarenge ogwancha kwa ogoncha kwao. Omwancho omoriri nakoenderera buna mbono gwasoire ase eTV yao togokwarigania ase omoroberi bwe ensakia naende ekero bono twachakire enkwana yaito yabene ekero togokwanera amang'ana a siasa ime na isiko ya Gusii ase rero togokwanera amang'ana ya Political Parties Amendment Bill 2021 igo kaba amo naintwe goika omoerio nyora nigo tore nomogeni oito ase estudio Ezekia Bosire oyio boigo naende ore coordinator ya UDA ase ecounty ya Kisii. Inki oranyare kogototebia bono ebill eye oroche mochando ki yanyarire gekoreta goika bono iga ekero ababunge batakeire koirana rituko ria Jumatano eri gokwanera ebill eye iga? Omanyete naturally ebill nebwenerete gotwara its own lifetime. Ebill iga ekorikwa yagenda ase ecommittee yaba considered with a lot of time. Give it even a minimum of 3 months ekonya korigereriwa with the committee. The committee chair yaisanika yateba bono eye tiga toyerangi nero togochi go debate. Lakini ekero okorigereria a political bill amendment ya 2021 igo yayereriwe yayereriwe buna moindi ogochi gosamba bwango iga ogokumia ng'a nki kwani Kenya was not in a crisis over coalition agreement. Lakini okorora rende ng'a ase eng'encho there were some powers behind batagete kominyokia egento eke iga egetwara botutukani bonde bwensi kogicha baikerani their own selfish agenda. Eke ntwarora na ababunge bande bagoteba buna public participation ninjakoretwe. Public participation koreng'ana na public participation njakoretwe, yaani okobwatania abakenya bonsi omosangerero buna mwate public participation eyakoretwe. Ekero tokogenda the constitution 2010 ngo vest ere powers ase omwananchi ng'a bill ende yonsi egokuna oborai yacha ase tore twarayerigereria naintwe twayeunenga na koyetuka twateba eye na engiya gose na embe igaa nebwate amagoso igaa twateba nonya na ababunge baito egekogera okonyora ng'a omobunge oyo oito nabo akoika aria tamanya ng'a ebill ng'aki ekogambwa. Bono ekero yaikire aria, onyora nere onyorire obomanyi goetera ase abananchi, egekora tokoba kera egento, onye kwarenge engineer tokoba elawyer, tokoba omopastor, tokoba naiganeti at least naye onyora ama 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 ebirengererio korwa ase abananchi ao ao, ekero ogoika aria kwanyora gwateba ng'a inche kulingana na econstituency yane, abanto bane batenerete eke. But you see now, parliament techieti gotoa an opportunity to look at this bill, igo yachete like a bombshell, they want to change the political bill amendment 2021, naende mbaratotebi ninki kere ime gochia ime, already bageikiri bunge, bunge igo bagosoma in one day, first reading, second reading, third reading and against the law. Ebwenerete at least bagotwara time erinde ba. bayeunengia ase enchera ebwenerete then bamanya koyeetia. Bono aa na omochando okorete gento ki eke? Oruerete. Mbache timing is very bad. Ndakonacha indi indi first reading etakeire gokorwa, second reading etakeire gokorwa, third reading etakeire gokorwa, ase ekero ogokwanera amang'ana ya ebill. Ebi ntagete omwanchi omoria nere ara omwanchi omoria aramanye ake ndi first reading, second reading na third reading etakeire gokorwa. El before totaraenda first and second and third, igo ebill ebwenerete koba handed over to the clerks of the National Assembly. Eyio bono ne process. Yes, ekero yaikire, Ekomiti yaikaransa yayeunengia, naende nero yarigia amaoni. Bono goetera ase ekomiti, aa noo tokonyora egento gekorokwa public participation time chi'omwananchi. Amaoni y'abanto. Eh, baya baya incorporate ase ebill eye, gose bayatuguta isiko with the technicalities Buna nabarabwo barakore gento ki eke bararore. Bono iga iga, omochando omotang'ani techeti to the public participation. Ekende gia kabere, iga ebwenerete go take the first leading, egekogera bunge nebwate eatinera yaye ebinto ebinge etray ime, bire ebia muhimu. Okosoma onye kwarenge ogotang'ani like now on Tuesday, they go now on Wednesday and they come either Thursday or they can come even next week for the second reading. Gokini onye kebwate weight at least nabe okonyora ng'a within 2 weeks yakorire gento ki eke, yabere debated naende yaerire. Bono omochando ogochia oba iga iga nori ng'a bono ebakoayereria bacha in the morning first reading, in the afternoon second reading, egoika in the evening at night bagendete third reading eyio ere naende voting. Aa na Third omochando reading voting bono. Yes, aa bono na omochando ogochia orwera, kwanyora ng'a abanto batarachia go debate bamanye nki kere already giaetigwe either giaetigwe masegere gose giaetigwe buya ekobwatekana who was the drafter of the bill naende eintention yaye ninki yarenge gochia ase ebill eye iga. Aa na omochando orwerete korwa. Ntwaroche na ababunge ababunge goetania emia eyemo na ababunge ababunge emia eyemo na ikomi na isato barabwo mbaetetie gose mba mbafuateretie eprocess bagateba ng'a ebill eye mbuya ere according to third reading inki gekworokia barabwo ebama ebarenge prepared gose barabwo mbamanyete inki kere ekiagera barabwo bakwerekana handshake team baria be handshake team barabwo mbaakerete chikura rituko erio bagateba ng'a egento eke mbuya kere abande barabwo bagakana. You know in Kenya, abajumbe tobwate bunge bare 347. That is now the composition of parliament. Ekero tokorigereria abanto 113 bare for the government should all parliament leadership should also actually interrogate itself babori ng'a naki where the majority na barabwo bakorete gento ki eke Ngai bare because that is over 200 plus MPs whose input has not been considered in this bill. Of course, ebill nabo egoeta it can happen yaetire because even if it goes through egento erakonye nkeri ng'a instead of people now taking time they can have time baende ba barosi a coalition agreement yabo baye fine tune well naende bagende motu bakore campaign. However, ase bono egocha yareta egento tokoroka inconsistency niga ma those who are working in the government are supposed to resign by February 9th. Bono egento ntagete onteberie omogusii kabisa ase ekegusii naria akoigwa buna ndi abanto abatakeire go resign. Baria bagokora egasi ase eserikali obe ne minister obe ne obe ne no PS ebe ne director ogokora egasi ase eserikali igo obwenerete ko resign omwaka ogocha omotienyi okabere chitariki kianda. Igo goikera engaki eyio onyore kwarure ofisi bono onsi ase ogokora gento ki ekio ogochia. Bono e amendment bill eye iga ekero egocha in force iga emineti ng'a by February tarehe tisa onyore ng'a abanto baigwananire ng'a ngai bagochia omorengo ge omorengo gete. Torochi technically ngochi korokia ere abanto aba isiko na barabwo mbanyora time chiokomanya ng'a ngai togochi gochi. Aba aba resign aba Aba bono bako resign. This is where now nkorora ng'a it's having a lot of inconsistency naende gose na abachumbe bate batari korigereria ahead omanyete nonye ebibilia egoteba iga abanto baito ebagosira ase eng'encho yogotakora gento ki? Yogotamanya. Yogotamanya. Onye ndiria bamanya kanga bono at least egento eke nabo bagokerigereria ng'aki abanto aba baminto nko resign bare bono February tarehe tisa naende February tarehe tisa nari tobwenerete koigwanana. Nki okonyora bakoigwanana naende nari bako resign. That is where the problem also occurs. Maybe they could have been given time erinde nonya bono buna nonya One Kenya Alliance buna yare gosupport erinde gochi baikere ng'a mbabwate time emetienyi ebere korwa bono mpaka May ekero bako resign February onyore ng'a at least nabarabwo mbanyore ase bagosoa either gose ne esaiga eye gose ne esaiga eye. Yes. Indi ekampeini ere etakeire gochaka ase ense yaito ya Kenya anene gochia ase obochori obonene bwa omwaka bwa chilifu bibere na emerongo ebere na ebere? Ekero tokorigereria buya, ecampaign already iga echagete. Though, Lakini official bono eri though eri egotangaza. IEBC egototebia terachaka. Why I saying already iga echagete, the same IEBC yakaniri aspiring mbabasa gokora omochango gochakera tarehe tisa of December. Mbaruete ata timelines korwa magega ng'a ndi obwenerete gosangereria chibesa gose gokora kera egento. That means they gave them a leeway of now marking out their campaigns meanwhile chicha konya kogenderera gochia motwe. What I see, egento tokorigereria gochia motwe ne chilaunch. Already ecampaign iga ekorete gento ki? Iga echagete. Candidates bare serious already onye presidential batangasire bonsi and they have launched. Lakini bono Issue neri ng'a official, maybe I don't know how we can put it, official ya IEBC iga egochaka immediately after kwabeire nominated as a candidate. And the nominations of candidates will start in June. Lakini the same, ntobwate egento gekorokwa nominations of parties, chibwenerete gokorekana in February and towards the first week of May which means already ecampaign nekorete gento ki eke? Nechagete. Nechagete. Otatiga bono rende ng'aki echagete it depends ning'o okoeresa naende ego depend ning'o okoboria. Lakini inche bono buna from my side igo omanyete ng'a already the campaigns are on and it's official they are continuing they are going on including IEBC nero nigo ere official nigo asaine egenderete gokora procurement of elections materials. Yes. Bono ekero ekero tokorigereria omo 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 omokonyi bwa omospeaker gose omonogeri bwa ebunge Moses Cheboi nigo asugetie ere epiri echi goikwanerwa omwaka ogocha. Lakini korende naende twaroche na omo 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 omonogeri bwa ebunge Justin Muturi ere nigo arangeretie na ababunge naende bairane chitariki emerongo ebere na kianda eyio ere Jumatano eyio ere mambia ende. Inki egekworokia okorora na abanto abwo bataigwanaini gose inki gekworokia oranyare gotebia omwanchi omorigereria? Egento egetang'ani, omonogeri bw'ebunge tari ere ogoteba nki kegokwanerwa obosio bw'ebunge. Ere is there to chair. He can be petitioned by any member of parliament. So long as baikerani equorum eria eganeiri ing'a ntoganeti ebill gete esoe. They can even petition ng'a on Tuesday we want to have a sitting and that can happen egekogera ere egasi yaye nokorigereria ng'a is it within the law mbaganeiri baikaranse obaa ng'a yes bono tiga tokore gento ki eke toikaranse. Egasi yaye ere nogochia ng'a bono egento eke buna kiatebwa emoderator eh yaani akomoderate amang'ana ng'aki buna ogendererete komoderate bono iga. You are not the one debating. Aye okomoderate the debate. The The debate. debate. Edebate nakorete gento ki? Naro. Naro oro. Bono na bunge nero nabo eri. Egasi ye speaker nokomoderate. Agoteba ng'a bono ebill nere yachete obosio bwane igaa. Gose yachete ase edesk yane. Na inche nanyeretire obosio bwe ebunge. Yaani rende ninwe abanyene richiko, ninwe mogoetia, ng'aki bono moroche. Bateba ee gose yaya. Igo bono ere tabwati inchera chinde chionsi, Muturi is within the law to call to recall parliament and also the deputy speaker Cheboi was also in In order. within the law goteba ng'a bono the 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 debate has been deferred to a certain time because that one nere within the provisions of parliament. Yes. Bono inki gekogera ababunge aba bare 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 bakomoa okoboko? Tagete producer yane nabo ako eclip nkere akobeka kia Osoro, Osoro noyomo bwa ababunge baria bagokana, bagoteba nabarabwo goika bachie koiyeria ebill eye iga, toende mo Susan Kihika nere ngokana are, abange bagokana. Inki gekogera ng'a inki gekogera ababunge aba bakomoa okoboko omokonyi bw'omorai bw'ense bagoka bagokana igoro y'ebill eye iga? Timanyeti gose eproducer yane onyorire amang'ana aya Osoro erinde toraigwa ing'aki Osoro agokana alafu tomanye omanye kontebia inki gekogera bagokana. We are not in competition of Okay. personalities. We are in competition of ideas for the betterment of this country. Hiyo headline ni sawa, lakini mkiandika, tunataka mkumbuke kuandika kusema ya kwamba Kenyans have won round one. Because what we were trying to protect in the National Assembly is we were trying to kill imperial registrar of the political parties, you know, in Kenya. Yaani political parties registrar anakuwa na nguvu zote za kukuweka na kukutoa kwa chama vile anataka. I want to tell my colleagues in the other side of the political divide, when you're making laws, please imagine yourself in the other side of the, you know, of the river. Unajua tunatengenezanga sheria saa zingine mtu anasahau, anaona mimi niko na nguvu leo. Hii hizi vitu zinaisha. Tell all those people who want to use their powers wrong. Power is illusional. So that we allow people in this country to be democratic. Kila mtu aruhusiwe auze sera zake kwa uzuri, na sisi wenye tutasimama na William Ruto, waacheni kututisha kwa sababu hatutishiki hata mkifanya nini. I also want to congratulate my colleagues here, because I see I'm the only one from the Senate. But I see you all here from the National Assembly, from a great job that you did yesterday. We love it when you stand up for the people. Because when we walk around or we move around and we say we are here for the people, then you did that by action yesterday. We cannot allow laws that are brought without following the procedure. You cannot push laws through that have not gone through the proper process. When this constitution came in, public participation became a requirement in any bill for it to proceed. So you could not have had a law that was being pushed through parliament that had not properly gone through public participation. And beyond that, then you could also not have tried to push it through or jam it through the parliament by not going through the first, second, and third reading in different sittings, because walitaka kupitisha in one sitting. We have seen this scenario before. We saw it with the BBI. Now we are seeing it here again. But my colleagues, my friends, muendelee kusimama hivo because you are the last defense for these people. And we cannot be a country that changes laws to suit ourselves, but without doing it properly. He oroche ababunge aba nkekogera bare mamincha ebiri beeresere bateberera nigo egochikonyanyasa abakenya oroche na mbuya bare kera bari bande bensemo eria batwatera na handshake team barabwo nigo bagosupport ebiri bagotera mbuyere lakini aba bare bakomoa okoboko omokonyi bwa omorai bwa ense William Ruto nkeroche bare mamincha eri ya epiri eye. Epiri eye ekero nkoyerigereria ebwate ebinto bitato. Egento egetang'ani, na okoa chinguru a registrar of political parties. You know ekero ogojoinia eparty, you join at will. I'm in UDA because I love the policies and programs of UDA. Somebody is in another party because yanchete chiprogram chiaye. And that is what we call democracy. When now okoba gagged, ase egesongo togoteba somebody agokobekera egag, yaani agokohook somewhere that you Yaani cannot, agokobekera endobi. Yes, you cannot move further. Iye emineti ng'a this is a dictatorship and this is not now democracy. Democracy iga eganeti you choose where to be. Naende goetera ase egento eke iga, you cannot now purport to say ng'a the registrar of political parties nere ogwancha eparty agochia kombeka. Ninche ngochora the party I want to support and I want to register or I want to participate in. Eke negento ekemo kebwenerete korigererigwa ase enchera ere engiya naende kenyare koba gekobekwa boronge na nari kerabe. Ekero ogokerigereria bono ase elected leaders, if this bill goes through, onde bwensi ogochia gopinga the, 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 the common stand of a party, immediately igo igokoba sacked by the, the, the registrar of political parties. Igo bono emine teri gochia gokwa teri gochia koa abanto bosibore. Yes, teri gochia koa abanto bosibore. Omonto agochia gokira kiri osinyu gokwana ase eng'encho egento eke iga ekemobe nkemoeti bosibore anyare koba kagokwana. In another way round, we are going back again to dark ages of KANU, whereby Nonya ne youth wing are gokuomera eki ogokwana, ere bieka aisaine ogoita emete, ogosaboria emete igo, gogochia koboria ninki ne youth wing. And you know those people, some majority of them were illiterate. Tamanyete ng'a you have freedom of speech, you have freedom of expression, ebinto ebi bono ndoche ng'a again it's coming back again to those era echio twanyarete koba tokorwa ororo. So iga ekorokia ng'a obochori bokoba 2022, keria omonto ateba onye ne president ateba left, you have to go to left, right, you have to go to right, without questioning. Lakini rende, konya twachire bono very far because the constitution 2010 iga etoete right enene ya ogodebatia ebinto, that's why oroche Kenya ere ahead of other countries. Egento kende gia kabere, kere ase ebill eye iga, nigoro ya okobwatana for purposes ye chikura chire motwe. You know ekero tokorosia ebill, ebill eye ekoba debated egoetigwa when the president naegoetigwa korwa bunge iga ekorokwa eact. Eact iga bono yabeire something law which can be used by the court of law and which can be used by enforcers. Abwo bono abamo babo bare the political parties bill, I mean the political parties registrar. Bono igaa noo tokorigereria twarora ng'a egento eke iga it can bring people erinde ba support ase bataganeti bachie gokora gento ki eke? Bachie go support. Essentially ekero okorigereria abanto bakorwanererwa iga iga mono oka. You know ntobwate UDA moina na ntobwate ODM moina. The ODM neganeti oka and the UDA nemeserete amate to oka. Some UDA members, I mean some oka members are likely to jump into ODM and some oka members are likely to jump into UDA. Bono ase eng'encho barigereretie eke iga, bakarora ng'a the best thing togokora tokobagosa. Eh, ntobwate egento kiria kiakorokwa ng'a engosa baremi, kwakagire na eng'iti kumbe teri gento ki eke? Teri eng'iti. Bono eke naki kiaretirwe ng'a kegose erinde abanto banyare gotaboka batebe ng'a obe chingaki chiaerire tiga togende noo ngochia iga noo torocha erabe buya. Iga eyio tegochi ko make good judgement, omonto abwenerete goteba ng'a tiga ng'ende iga iga gose ting'enda erinde nabarabwo batenene. Bono That is why we are. ntwarora chinamba nchia abari nagotebia emia eyemo na ikomi na isato abande batano na omo na batano na batato bagaka against abande bagaka in favour y'egento. Oroche ereta ereta ng'era ng'egochi gokonya ng'egochi gokonya who is favour ekero yaetire. Ekero yaetire it will favour those who are in authority and it will not favour those who are going to be law makers. I think Kenya. Law makers gete na abachumbe. Law makers na abachumbe. Igo egento eke naende bakogieti bono kegochi kobasumba gochia amatuko aria bosio. Yes. Iga bono the executive is likely to control the parliament because now they will say if you don't toe to the line you will go and this is where we have now a big problem. Number one, uh, parliament igemente koba independent but you see uh, oise korigereria from 20, 2013 to now 2021 buna tochi gokora inche in my own understanding parliament teraba independent as it should be because nanya korora ego come against the executive even the bill eri baroche ng'eye nembe they support even something which is not supposed to be supported. One of the things oroche ba supported against the will of mwananchi is BBI. Baka egacha gotokana ng'a BBI chiaenge gose nisato. And whatever they were debating, the copy they were debating is different from the copy that was initially at the hand yare gochi kobekerwa esignature. Gwakwanire amang'ana a BBI na echiarenge chikopi gose isato. Ebill eye ya political amendment bill eye nere ya oranyore nere ekare nere ekabekire inse ya emesa ekero bietigwe naende ebinto bimanye gosoka. You know, ekero okwa analyse the current government ya Uhuru Muigai Kenyatta bono ekero egochi koera, there are many bills, almost 23 of them, chiabeire nullified by the courts. Ekero okorichirigereria echigokorwa chitabwateti the right procedure gose the process. You know ntobwate eprocedure na eprocess whereby bunge etari kobwatia eprocess ebwenerete gose eprocedure ebwenerete. And now the court is very clear that the process and the procedure is as well as that bill gose act eyio. Ekero etabwatiri buya, igo bono ekoti ere ego pronounce itself ing'a gento eke nkeri in accordance with the law. Ekero okorigereria chibill echio almost chiaetanirie over 20 chitagete koba 30, ebwenerete koirana back again ng'a either the government is not being advised well by the legal advisor of the government who is the Attorney General and also the Solicitor General. Erinde babatebi ng'a ebill eye iga yes nabo tokoyietia, richiiko eri rikorete gento ki? Igo rire iga. Igo tobwenerete goetia using this, ntobwenereti goetia using this. Bono okonyora ng'a maybe ebill gete nabo egocha, babegete eyende inse y'emesa. Aye okagete ng'a neye mwetia, kumbe egento getiri naki eke. And this is where we are seeing that actually bunge teraba very sincere on their bills, estyle egoetia, nebwate ebinto gete egoetia under it, bitari ebiya for mwananchi. Yes. Eh, bono eh, eh, ntobwate ebunge enene togatwaraneirie eseneti. Eseneti ribaga riaye ndiri ase ebiri eye iga, nochi gotoeresa ekero tokogenda ase omotimoko moke igo, torakende ase obonchoreria ake, tomanye koirana ere toenderere gochia bosio. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompiuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ere ase enyomba ya Old Sansora Building, ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakire esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo kianda, inye isano, enoti inye, inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. New Brighton Apartments ne chinyomba chi'okomenya echio chiagachire ase enchera y'ekerero kegima. Nigo chibwate chi one bedroom naboigo chi two bedroom. Ime ye chinyomba echio nigo chiagachire buya ase chichikoni chiaye chibwate chi cupboards, amache ayong'usire goika ase chisinki chiabo, chibalcony echio chire ase okonywera embeo ekero origereretie egetunwa ki'amanga. Chinyomba chi'okorara gose chibedrooms nigo chiakire erangi enywerete, chingare naboigo chibekire chiwardrobes, chichoo ne chibabu chi'ogwesiberia nigo chibekire chitiles na kobeka obochenu bwa igoro kegima. Ase chinyomba echio chire nigo estima ere aroro chingaki chionsi. Amache nigo ang'usire na kobekwa ase chitangi ayio atari koera ngaki chinde chionsi. Oborendi Nigo bobekire chinsa 24. Naboigo nigo ebwate Wi-Fi eyio otari goakanera chinsa 24. Nigo abwate ribaga rinene ase oranyare gopaki egari yao. Chinyomba echio nigo chire ase highway ya Kisii-Kisumu, bosio bw'echiro ya Embassy, obogatagati bw'echiro ya Nyamataro na Nyakoe, nabwo gwa Kisimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano, ibere eyemo, ibere isano na isato, isano na isato isano na ibere, gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments, chinyomba chi'ekerero ase okomenya ekerero. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Bono omwancho ase okoenderera korigereria egetaseni kia Ndisi TV, naende ase omoroberio bw'ensaki ekero bono tobwate enkwana yaito enene, ekero rero tware korigereria amang'ana Political Parties Amendment Bill ya 2021, ekero tobwate omogeni oito ase estudio, Hezekia Bosire oyio oendererete gotoelesa otomanyi mono igoro y'ebill eye inki erengete, inki etakeire gochia gokora, kegoeta nki gocha ase omokenya, na amange aendererete kora gotoelesa. Igo nkobakera mbuya mono baria baendererete gototumera uchumbe chiabo na baria baendererete gotorigereria korwa ase chingongo inye chi'ense buna Dennis Marubi korwa New Zealand, Caleb Nyabuto korwa New Jersey, Cyprian Marubi korwa Medipolis, Cyprian Ontita korwa Dubai, na Paulo Gisemba korwa chinsemo chiria chi'amaiko ase ensemo eria ya Texas. Tokobakerera mbuya mono, genda gotoma chiuchumbe chiria mototebie nkai mogenderete gotorigereria korwa aa. Naboigo Eric Osoro korwa Keumbu nigo agoteba noyo are amo naintwe, ee mbuya mogokwanera amang'ana y'ebiiri eye ekiagera totantaniri mono ntomaeti nki kegendererete. Jones, Joines Kang'ina nere agototebia nigo atorigeretie mono korwa ase ensemo eria gose ase ecounty ya Narok. Mbuya mono baria mogendererete gotobwatia, nonya naye otaratoma ujumbe yao genderera koyetoma goetera abwo ase esimi eyio ere igoro abwo. Boigo nabo gotobwatia ase ensemo eria ya Facebook Ndisi TV News, YouTube Ndisi TV News, boigo ase ensemo eria ya Twitter nabo gototweet at Ndisi TV News. Ekero togosuka bosio nakoboria ng'a ase ebill eye egasi ya esenate nereri eye? Esenate buna econstitution ya 2010 yarosetigwe, iga egoconsider chibill nke chiria chigokuna the county governance and also a few a few of them that are selected on basically ase ebinto gete. Bono ebill eye egekorwa iga iga, iga ekogenda ase esenate. Esenate egento ekemo Is almost like rubber stamping. The essence yane nase egokorwa, it is Okobeka omouri rende yes, karabe. ase egokorwa enene mono nkorwa ase National Assembly. National Assembly eye iga nere ebwate amang'ana amange mono yo yo yoko debate ebill eye iga na koyebeka into perspective. Ekero edrafters ba econstitution ya 2010 Mbachiete bakeba, ba ntwatwara one a lower house, another one an upper house. And this is the problem twakorete ekero tware go draft a constitution ya 2010, we copied and pasted. Lakini ekero twa paste, ntwachi go paste also the powers or the legislative powers chiria chiarenge chia senate these countries twaruseti korwa ororo. Gose parliament egakora intentionally ko reduce the senate egachia kororekana bono like a house of retirees gose house of rest we can put it that way. I hope senators mbakondora bobe lakini rende ekero okorigereria that is actually majorly egasi yabo because ere reduced to Supervision of counties only. Oversight. Yes. Eh, ekero togosuka bosio nara okoboria na ebill eyio maana ki ebwate gochia ase omwananchi No nokomenta omotaka chigarama, naende ebill eyio nigo bagoeti etokonye twensi gose mboka egokonya. Oyio Joseph Omboga korwa Mong'oni ase constituency ya Kitutu Masaba ecounty ne ya Nyamira. Akoboria ebill eyio nigo egotokonya twensi gose mbarabwo kegochia gokonya. Bono egento naroche gotebia oyominto Joseph nkeri ng'a ebill eye iga, you know any bill ekero ekorosiwa, gose any law ekero egoetigwa, ngo affect ere omwananchi either directly or indirectly. Number one, ase gotoka ng'a ababunge bachire aria babutirwe by the registrar of political parties, igo torabe togokora chi by election chinyinge chigochi go cost omwananchi a lot of money for nothing. Ekende gia kabere, it may not bring egento togoka sanctity ase law making house. Ebagochia gotwara obwoba, bateba bono igo tokogenda kulingana buna executive yateba, ekora executive wants to use the register of political parties to control parliament. Just buna batagete gotumeka the ombudsman to control the judiciary. Bono again this one they want to use it also that way. Omanyete eserekari nabo ekorokwa ng'a ebwate okoboko ogotambe, nabo egotumeka egento gete egesinini aye yagoetie korwa aria yagokobati kwenyora iga ore ebox ime and that is what they want to use parliament tetwara it is independence erinde enya gotwara omochando oyo. Igo parliament nkoba ere affected na intwe omwananchi nkoba tore affected though indirectly lakini goetera ase ogo fund chi by election chirachi koba naende ekende nigoro ya okobekwa eparty otakoreti gento ki? Otatageti. That is ere direct to us. Nara nere ekero nko arigete ase omonwe bwa ekenyamorero arigete na can we, can we be honest? Ruto is the one who opposed the current constitution and the constitution is not the bible which can be amended. The fact is nothing to oppose in this bill but it is just competition. Oyo akorokwa Nyasimi eh, nere ogoteba Edina akorokwa na Doctor Edina Nyasimi Edina stroke Nyasimi nere okoboria ona Ruto nere onyarete gakwa oppose Econstitution eria yaetete, naende bono yarorekana na nere ogo na abanto baye nabo bagokana amendment eye pi oyo Nyasimi ogokwana. Inki orakwanere ase ensemo eye? Democracy iga etagete the opposers and the proposers. Ekio nakio natagete gotebia esina. You cannot say Edina, Edina. Edina. You cannot say egento getari koba opposed that it's good. Egento kera egento nkoba kere opposed And that is the essence of process making now. Naende nari gekoba ekiya gose kebe ekebe. When a constitution ya 2010 yare koba opposed by those who were opposing it, mbabwate reasons chia oppose. Nonya mbari bancheranete ng'a mbuya ere, mbatebete nebwate edefect ya about 15 to 20 percent. So baria bare goopposia bare goteba ng'a rende why should we pass something naende gechi gotochanda totakorosia twancherane ng'a bono mbuya kere. Egekogera omonto agoteba ng'aki endagera eye egwansa sana, emechando ere iga ebwate agasumu gete agasinini noyeria? Yaya tokoyeria. You cannot. Bono rusia esumu eria ororo then egento eke kemanye gokora gento ki? Kemanye koba ekiya. Gose riria nkwateba buna ebill eye inche akabeire ekiagera nigo etebete amendment. Yes. Eye yakabeire ero ng'aki yare gokwanera? Eye yare goteba ng'a omonto nere ogochora ase eparty akobera. Tori koba coerced by the registrar of political parties. Two, omonto gakobutwa ekero gwachorirwe buna bono eseneti gose omobunge gose county assembly gwakorire amagoso omonto ogokobuta is eparty enyene. The political the registrar of political parties tabwati powers chiogokora gento ki eke? Chiogokobuta. Iga agocha ime as an arbiter. Lakini bono iga iga ebekire buna nere obwenerete gokobuta. Tochi the difference has come. And at the same time, ntwabwate time ndi okorosia ecoalition. You can make a coalition ase korigereria NASA, eyagendererete egacha korosia ecoalition yabo towards almost towards election. Bakamanya gosoki eye omoungano obo okorokwa NASA. Ekero okorigereria Jubilee also yachiete egacha ko unfold ebiama biabo 13 egacha korosia omongano okorokwa Jubilee towards the end. Lakini bono iga it has again brought about time ng'a goika ekorwe 6 months to To election. to election. Naende ekende gochia motwe this now ecoalition eye is able gokobuta omanyete. Riria yarenge its individual parties chigokobuta chire within the coalition. Okay, nkagerete na nabo torachi gokorera ase ebill eyio igo, lakini oroche chuma chumaine chumatano bagosinyana ase ebunge because tokagere na ribera rinene richikwena kiwo ekerambauti gichikorokigwa ase ebunge eyio ekero abanto bono beyariganirie naende buna bono barire christmas bono bakoirana nabo okonyora mbabwate chinguru kabisa bagochi gosinyana inki kerachi gochi koba gochi bosio. Ekiagera nabo barasinyane, gose banyare na ayetire. Inki keragochie gose ekero barasinyane? Omanyete ebinto ebi ebire chinsemo ara kabere. Number one, omoswada oyo nabo okoiyerigwa. Ekende gia kabere omoswada oyo nabo ogoeta. Ekero ogoeta, ebinto mbire ororo birache gotobera ebikong'u like now, ng'ai ng'o obwenerete go determine ng'ai ogo ogojoin as a political party. Ekende gia kabere, ediscipline yochia gotoka ase baria bagochia gochorwa in various parties. Lakini goetania abwo, eisa goeta still I can see some advantages. Omanyete egento ekebwate advantage and disadvantages. Eadvantage eyemo neri ng'a emeungano chicoalition echigochia gotwara enough time chiokorosia ebinto biabo naende bagende ecampaign ase enchera ekorete gento ki eke? Ebwenerete. The last thing inkeri ng'a bono the political parties chiria chigochi gotoka ase coalition eye they will have a share Nkagerete na ya revenue eria political bill revenue sharing. Yes. Nkagerete na toise gokwana amang'ana ya ebill eye iga tokwane nabo togokwana ewiki engima Lakini bono esari, tiga totigere abachumbe, torore ng'aki bagocha goetia, gose inki bagocha gokora rituko ria Chumatano ekero barangire gochia egekaro, naende banyare bagokwanera amang'ana amendment bill ya political parties. Nkarete twaikire abwo ase amang'ana ya political party, lakini bono nkwateba buna aye nigo ore UDA coordinator ase ecounty ya Kisii. Ninkare tokwanere UDA ake igo. UDA nere ase ecounty ya Kisii? Ntarakwanera nare gosaba abachumbe baito ko bakogenda gokwanera omoswada oyo, bakore amendment aria ase etabwenereti, bayerekebishe buya, ekonyarekana baetie, na ase bakonyora ng'a tekonyarekana baiyerie. We give them that provision. Inche ne coordinator ya UDA Kisii County. Igo kwaboria ng'a UDA nere Kisii County, ase research egokorwa, iga ekorokia ng'a in Kisii County 67 percent ye population ya Kisii County iga ego support UDA. The rest chiaba shared within the other parties. Yes, so UDA is in Kisii, naende ere Kisii anene mono. Yes. Ntwarora na esegi nere ekoba okong'usana na nkore gokoba ase eparty ase UDA ase ecounty ya Kisii ng'a okoba ecoordinator ng'a okoba inki inki gekworokia? Number one, eparty ende yonsi egocha ne chinguru naende ebwate obuya, nere kera omonto akorete gento ki eke aganetie. What I'll say, there is no crisis in leadership ya Kisii County. Kisii County, abande konya mbarasome econstitution ya UDA bayi understand well. Igo tobwate various organs chia UDA and this where our the problem was. I think abanto bande mbachiete ko understand inki chiorgan echi ng'aki chire who is senior, who is junior, who is middle, who is what. Abanto bakeba ng'a ekero gwachorirwe ande onsi bono naye na omonene lakini what I will say nkeri ng'a nebwate its own internal democracy. You know a new party goika echaku with its own style. Ne new party eye iga, that is why we said the very people babwenerete kobeka oborai are the paid up leaders or the paid up aspirants. Nkwateba buna ekiama gia UDA nigo kebwate umaarufu gose kebwate omong'uso omonene ase ecounty ya Kisii lakini twarora ng'a chi by election nchiria chiakorekana ase ecounty ya Kisii eria obochumbe bwa Bonchari amo ne by election ere yakorekanete Kiamkama ward lakini torochi ng'a UDA egekobua ebirogo ebi. Ngekoirera, lakini mwateire ng'a nigo ebwate umaarufu gose obomanyi, nigo emanyekanete mono ase gusii, lakini teireti ebirogo ebi. Winning a seat is different from being a popular party. Kobua ekerogo. Yes, bono okobua ekerogo ekerogo kiama kia kia mokama, a process a process or the procedure yabete used to identify a candidate eyatwarete omochando and from onset ekagera tokaba beaten and we were aware we will be beaten because ntwachorete buya. Ekerogo kia Bonchari when you look at all avenues UDA did not lose. We were leaked out. Emweberetwe. Yes. The, the candidate was very strong, Mama Teresa Bitutu. She was a very strong candidate. She ganged a lot of votes, lakini you know, ase siasa, there are both sides. There is that dirty games and also the better games. Ehe, omwancho morore ebi nebirengererio bia bosire tari bia ndisiti buna chikura chia bonchari mbanyarete bakori igo koiberwa ebi nebirengererio biaye bia bosire korende tari ebia ndisiti ekero togosuka bosio nara okobo gose ntwarore abarai bakorwa ase ekiama gia UDA bagotama korwa gochia bakoirana gochia tokarora Samuel Kenani Omwando nere oyio orenge coordinator are goteba ne coordinator arenge oiranire gochia ODM ekiama kiaye omokonyi bwa omo omokonyi bwa omogabana bwa ecounty ya Kisii Joash Mangi ntoroche naende oiranire gochia ase ODM. Inki eke gekworokigwa gokina UDA nigo yanyarire gekogwa ase ecounty ya Kisii? Ntagete goteba number one, Omwando did not defect from UDA to ODM, nor did Mangi defect from UDA to ODM. Mbaruetio. Omwando iga are a member ya ODM to date. Echairman. Naende tachieti korwa ODM. He was a friend oigwete obuya agataka go associate himself to UDA. Na Mangi is still a member of ODM. Lakini nabwate ebinto anchete in UDA. You know toise goteba ng'a Mangi defected from UDA to to ODM, then technically igo togoteba kaka ng'a Mangi iga abutetwe as a deputy governor, iga achoretwe through ODM. Mange iga arenge omosani o UDA, ebinto mbiranchete mpaka bono bia UDA. And ase eng'encho y'ekio, naintwe we were welcoming him as a friend and we could share nonya rende orenge emember ya ODM. Naende goikera iga, he is still a member of ODM and ase taiyaregestete as a UDA member. Lakini twairani twaroiranire gochia aria mbanyorana na omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga ekero aenda ase ensemo ya Kisumu eh, nao arenge ase Azimio la Umoja. Ndire gochia magega atagatendire meku mekutano iga. Oroche na nonya ne rikonye ekero Ruto agocha gusii, abanto aba nkobwatwa bare basiekererwa. Inki kiare korokia? Nigo barenge abasani gose nigo bono UDA yanyegerigwe mono ekero abanto aba bairanire. I think okobwatwa kwa deputy governor amo nokobwatwa kwabo omwando, nigo yarenge obwoba bw'eserekari ng'a now that the the UDA is very popular and these friends have also a good relations with the UDA, they may make it even more better. Ekiagera ng'a rende egento togokora bono, tiga torabe abaincha kidogo, erinde onye babwate omoyo bw'okogenda ime babeke amagoro abo ime onsi, bono batige. And because of this, this is why At least bare gokorerwa ebinto biria bionsi. Inche in my own analysis, the way I look at it, from the party perspective and also from the political eye, inkeri ng'a they were fearing that large numbers may move to UDA, by so doing igo tokonya kobabutora amagoro. Bono gwatebire ng'a mbarenge abanto ba UDA, lakini nki nki kiarete bakaegwa mpaka ribaga rigochaka koregister members gocha ase ekiama kia UDA batarenge abanto ba UDA? You see, I'm now in this TV, me am not in working in this TV, but I'm a friend here. If somebody ask me ng'a eTV engiya ya Gusii nereri, bakomotebia ng'a this TV nengiya. That does not mean I'm working with the in this TV. Are you seeing? Ehe, ekero togosuka bosio, omorai bwe omokonyi bwa omorai bw'ense Doctor William Ruto oyio ore associated na ekiama gia UDA naende otegeire naki agochia korigereria oborai bw'ense omwaka ogocha, onyare kagocha chintunda chinyinge ase county ya Kisii. Toratigane na Nyamira gose totebe onyare kagocha ase orogongo rwa Gusii. Ogocha kwaye kwanyarire gokoreta amatunda ande onsi buna omokonyi bwa omorai bw'ense, gose agocha na koirana naende buna abanto ba UDA morang'e nere. Inwe mwanya komotebi ng'a egento getakeire gokorwa ase ensemo ya Gusii nkereki eke? Ogocha gwe deputy president ime ya Gusii gwakonyire amange mono and you know when he was coming ntobwate egento tokoroka publicity. He came to do publicity that he is intended to vie for presidency come 2022 such that Enye gotigara in the mind of people that we have a candidate okorokwa Doctor William Samoei Ruto. He chose UDA because of three reasons. Number one, UDA is an affiliate party of Jubilee coalition. Yafometie serikali 2017. So ere takoreti defection ende yonsi, iga are within Jubilee Only that there are many rooms within Jubilee you can decide to sleep in the sitting room or in the bedroom or in the kitchen eyio ekorokwa yonsi within the coalition ya Jubilee. Ntebe egento kende ekero agocha iga iga nabwate programs, the programs echi tokomotebia nachi agocha okora igaa and he has been doing them perfectly. You know William Ruto is the only presidential candidate who reaches out mwananchi directly. Others igo basinyirete programs chigo touch mwananchi they, they, are, they are even unable to copy and paste. Esari chinsa chiachire mono, omonto nare agokoboria, gose omorigereria nare agokoboria naki UDA nigo amanyekanete mono buna enyomba ase abanto bakoenda baragera. Nare atebirie ng'a omokonyi bw'omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo akong'aina abakenya na bottom up economic approach Akorokwa na Moses korwa bosongo. Engaki orakwane na abanto abange bamanyete nigo bakoenda UDA baragera naende bairana. Oyio Moses okoboria ng'a bakoenda koragera ororo naende nigo batong'aina amang'ana ya wheelbarrow bottom up economic approach. Naki okoenda? Egento egetang'ani, I don't know gose Moses onya gocha aragere UDA. Ekende gia kabere, I don't think omonto nare oragani taragera, igo bono ebatagete goteba eye ende ere ye enchara. Ate ane Yuda ne endagera ero, abange baria moroo nigo mochiete ase aria endagera lakini ase amang'ana ye chikura, igo nabamineti na ase chikura chirochio morigo yaani neri na ase ne enyomba yokoragera. Number one, Moses tarakora research yaye well. UDA is the most popular party here in Kisii and nationally. Nonya na ekero research egokorwa, Kenya wide it was found around 57. Ekero tokorigereria, igaa Kisii County we are about 67 percent. Bono, okoragera, I don't know nki aminetie okoragera, because every party nonya na ekero gwachire emeeting, you have to take even kama ni breakfast and other things. Nonya chinyomba chiaito nkoragera tore. So, Moses should come out clear atebe nki amineti okoragera other than the literal okoragera unless the literature okoragera konde okamineti. Eh, nara o- Gocha igoro ya bottom up economic model, you know um, we have various economic models. They are not one. Kenya has been adapting eria twanyorete from our colonial masters yare korokwa trickle down whereby a few people bago decide at the top bamanya koretera abanto ba middle, middle baretere ground. This thing e system eye yarabere tested for over 50 years now since independence. Teranyorekana goikera iga egekore egekorokia ng'a 5% abakenya nabwo bare rich then 15% nabwo bagotema koragera naende inse chinde mbakoigota. The rest of the people abwo bare almost 80% mbabwati kende bakobeka emesa nabwo bakorokwa hustlers. So what bottom up means we are coming up with a program or already we have come up with a program yo empower the people on the lower rank erinde nabarabwo banyore enchera ya okobeka obokima emesa nabarabwo bakine bache medium korwa medium nabarabwo bagende gochi top because eria ya top igo okonyora ng'a it's only 5% people bare greedy who cannot want oyo onse nere anyore yes. Nara okorokwa na Bosire Udais Ruto oyio nasoma nasoma ekwende yaye nigo bono ekero ngokoboria riswali riomoerio aye ngochire korigia ekerogo? Inche igo nde coordinator ya UDA. According to the structure ya UDA, igo egoteba whoever becomes a leader should not vie. Iga abwenerete koba neutral nario orabeke kere candidates buya. Bono inche ekere nkorigereria naende chicandidate echi chiaito, naende ngochi gochirigereria buya iga, narora ng'a in fact onye eparty nere ebwate chicandidate chire chingiya, who can be mentored well and win the seats, UDA. Ebwate young, dynamic, vibrant candidates. Bono oroche na UDA nenyare gekobua kerogo kende gionsi ase ekaunti ya Kisii ande ne ekerogo kia obogavana na nominations nekorwa ase enchera y'obwasi oku nekeene. Ayio naro ogonkorera ekiagera chinsa chiaito chiachire mono. Number one, nominations ya UDA will be free, fair and transparent. We will do what it can to make that the, the party yanyorire the candidates that who melt for that office. Ekende gia kabere, onye party nere egoakerwa opako bono egochi koira ebirogo bionsi pi bia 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 county is UDA. And you know, into our, our aspirants are well branded unlike other other parties. Ekero tokorigereria, igo tokonyora ng'a bono, when we are going to come etebe come August next year, ebirogo ebio togosweep bionsi, naende the governor, the deputy governor, the senator, the woman rep will be from UDA. Nara nonekeri tena gotwera ase nara ntarasoma SMS yao tena yakorokwa na John Arias Momanyi agoteba nigo akogokiwa mono nomoroberi bwa ensaki ase atebirie buna ensaki nigo ekomosomi mono naende nigo ebwate amang'ana amaya agoteba nigo akorwa Masaba North Sub County headquarter chia ensemo ya Keroka. Mbuya mono Arias Momanyi John ekero oendererete gotorigereria na goteba na gopongesa ase omoroberi oito obwe ensakia. Mbuya mono. Nkagerete na goika abwo nabo togoika omoerio bwe omoroberi oito bwa amang'ana ya siasa, korende aango omwancho omorigereria ring'ana riago ri'omoerio. Egento nare goteba nkeri ng'a intwe buna UDA ntwariganetie abanto bonsi, chiaspirant chiria chitagete koboria ebirogo bionsi, bache ase tore, erinde. Ba tobabeke in the pipeline, we are going to be free and fair during our nominations, naende ntoganetie abanto bonsi korwa ebiwango bionsi, obe na obo MC okoboria, na obochumbe, obowoman rep, obosenator, obogavana, obopresident, come on board, we will do it more transparently naende intwe we believe in democracy. Egento kende naroche gokwana nkeri ng'a now that Kisii yarorekanire it's going to UDA way, come and be part of the government of Kisii County 2022. Mbuya mono Bosire ase okonyora ribaga riogocha ase estudio chiaito twasangire amange. Bono ninche nkwariganie rituko erimo oche otuma ng'ariganerie ne ecoordinator ya ODM Yes. erache igaa etotebie ng'a ng'aki epopulation yaino tomanye ng'a epopulation yaino ng'aki umaarufu yaino na ODM. Bono ninche nkorangerie na omonto bwa ODM maiga monyare mokoeresana toerese totebi omwanchi omonene aria aramanye ng'aki ereri ebwate oborito mono ase ensemo eye iga. Ayio nabo nkogoka gocha, erinde tokwane ase oboamo, na omwananchi aria namanyete ng'a UDA is the way to go. Mbuya mono mwanche omoriri ase ogochora korigereria egetaseni kia Ndizi TV kiara nere obwansu bw'omogusi na ase omoroberi bw'ensakia. Bono tiga omogeni oito asoke akegora keri nkoirana tore na Sarah erinde tonyare togokora log out gose gokora omoroberio bw'ensakia ekiagera chinsa chiaito chiachire mono. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rwa Gusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Renge omwanche omorigereria o Ndizi TV kwanyarire koba gokomanya amange igoro ye bill eria ere ase ebunge egochia gokwanerwa na ababunge rituko ria mambia ende chitariki emerongo ebere na kianda. Mwakwanera amange na omocoordinator o UDA naende obekire amang'ana buna eganeirie. Ase eng'encho ye chingaki na ebire omwanche omorigereria ndoche ng'a noo tokoringera Ebisero biaito ime y'omoroberio bw'ensakia, naende toumerane ankio ase rituko ria Jumaine, aase togokwanera amang'ana y'obochenu, aase toranyore boigo omogeni onde ase estudio. Mbuya mono ase ogochaka naintwe korwa ikomi na ibere chia mambia, ekero bono chiaragire ang'e isato ne chidaika gete iga, ekero togoteba ng'a ntogokorera. Tiga tokorere abwo, tonyorane mambia ase omoroberio bw'ensakia, buna botambe erieta riane, Brighton. Makori. Toumerane chikoraga isano na ibere ase emesa y'amang'ana amaya, inche nigo nkorokwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Esabaria ye chikilomita chinyinge nigo egochaka nekerengererio, nekerengererio ekio gekobekerwa omokia.